My father always tried his hardest to shield his only little princess from this dark world. And another thing that I like and I love about him, he was a very intelligent person. Kuchazwe njengelahleko enkulu kwicandelo lezomthetho ukusweleka kuka-Advocate Thulani Mngomezulu kwinkonzo yakhe yomngcwabo ibibanjelwe eKatlehong kwiMpumalanga namhlanje. We're no longer going to answer any nonsense about Mngomezulu. Never. When a journalist asks you that question, you must say, ask another question. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema unqinile kuba uGqirha Mbuyiseni Ndlozi akayizimasanga inkomfa yenyulo kazwelonke liqela kwaye uthi le nkomfa izaqhuba ngaphandle kwakhe. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje Ndambe Ndodwa Ndamba Nophumza Sikhumba noyitolikyo lwemilwezandla Botani Mzontsonto. Ubekho kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje umnumzana Thulani Mngomezulu umfi uMngomezulu ubhubhe ngolwesibini kwisibhedlele iForslorus eneminyaka engama-49 ubudala emva kwengulo emfutshane lokaMngomezulu ebeligqwetha lomtyholwa wokuqala uMuzi Sibiya kwityala lokugetyengwa kukaSenzo Meyiwa. Oogxa bakhe kunye nabazili bathi ukufa kwakhe kube yilahleko enkulu kwicandelo lezomthetho kwaye baza kumkhumbula ngobulumko, intobeko kunye nothando lwakhe. uThulani Mngomezulu bekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje. Kwinkonzo yakhe yomngcwabo izithethi ziye zathi igalelo lakhe alisokuze lilibaleke kwicandelo lezomthetho kweli. Phambi kokuba asutywe kukufa ebemele umtyholwa kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uMuzi Sibiya. Usapho lwakhe luthi liza kumkhumbula kakhulu njengoko ebenothando olukhulu kusapho lwakhe kwaye ebeliqhula. Into besijabulela nathi ukuyibona kuye, especially makase-court ayenza into ayithandayo nokubona umuntu makayenza into ayithandayo uyambona ukuthi enjoya whether kunama-risk or kunama-risk. Umafungwashe kaMngomezulu uthe wazityanda igila ngoyise. I know I will never get to see you face to face, to hear you call me Nana, to dance with you, laugh with you again, and even hear you shout at me when I misbehave. But I can rejoice because I know that you are with the Lord. Kusenjalo Advocate Sipho Ramosipili umemelele kungaphazamisi ityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa ukunduluka kaMngomezulu. Let his departure not detract from the lawyers that are in this case or somebody that is coming to assist accused number one. He has fought his good fight. He has carried his torch with pride. And we are here to celebrate that. He's made his mark. Ugxa wakhe uMalesela Tifo uthe icandelo lezomthetho kweli liphulukene nompondo zihlanjiwe. This is what the giant in the law fraternity. You are not lost, Sister D. Be empowered. This is a life worth to be celebrated. Let's celebrate this life. Phambi kokuba asutywe kukufa, uMngomezulu bengekho enkundleni izihlandlo eziliqela ngenxa yempilo yakhe enkenenkene. Emva kokuzibandakanya kwityala likaMeyiwa ngo-Okthobha kunyaka ophelileyo, ukanti ushiya ngasemva unkosikazi wakhe nabantwana abane. Abo bazijula ijacu kumlo wedabi lenkululeko yeli nababengamelungu omkhonto wesizwe uJackson Khuzwayo, uSipho Mdletshe kunye noLucky Boy Ngubane baye bahlonitshwa ngokuncama ubutsha babo. Usekela mphathiswa wemisebenzi karhulumente umnumzana Sihle Zikalala bothulele umnqwazi ngegalelo labo kwidabi lenkululeko. Amathambo alamagorha abuyiselwe kweli esuka kwilizwe laseZimbabwe naseZambia ukuze angcwatyelwe kweli. Le mizimba yalamaqhawe amathathu isuka kumazwe ohlukeneyo iZimbabwe kunye neZambia. Kuqhutywe inkonzo yesingcwabo namhlanje nethe yazinyaswa ngamalungu aphezulu wombutho we-ANC. The struggle continues. The African National Congress dipped its banners in salutation of these comrades. In the face of extreme brutality, repression, bebandlululwe, becindezelwe, abalahlanga ithemba,
bazi ukuthi South Africa ngelinye ilanga izokhululeka. Usekela mphathiswa wesebe lijongene nemisebenzi karhulumente uMnumzana Sihle Zikalala wongeze ngelithi la maqhawe ngeke azingce yindlela oqhuba ngayo ngoku umbutho we-ANC. Without that, they would have been proud that their hard-won freedom is reversed and that the tripartite alliance has been weakened. Without that, they would be happy to see factionalism, division, and careerism becoming a defining feature of their glorious movement, the ANC. Ukanti umphathiswa wesebe lezothutho KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi ukubuya kwala mathambo kuzopholisa amanxeba wentsapho zawo. These families sebezoba nendawo abazoyisebenzisa ukukhumbula ukuthi the mortal remains are at home. We must also thank Zimbabwe, Zambia in particular in this instance. Zwakele ngoba iqiniso ukuthi we are told ukuthi amanye alamasosha ahambele inkanjeni ngenkathi ke esedlulile emhlabeni ohulumeni balamazwe ngekhathi sebekhululekile babebenzela ama state funeral. Senelisekile uma sikhuluma seneliseka ukuthi nisakhele ikhaya seneliseka ukuthi ubaba ubuyile for yini enye singase sifune ngalokho ke sithi inkosi inibusise niqhubekele phambili nobaba alale ngokuthula. Le nkonzo yesingcwabo ibanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal. Ingene kusuku lwesibini namhlanje inkomfa yonyulo ye-EFF ebanjelwe eNasrec eSoweto nalapho inkokheli yalombutho uJulius Malema enike ingxelo ngembali yokusungulwa kwawo nendimo seluyambile ngakumbi kule minyaka emihlanu edlulileyo kulandela amagingxigingxi eCovid-19. uMalema walileke uchaza izizathu zokungabonakali kwalowo ulilungu le-EFF eParlamente nobesakubanga usomlomo walombutho kuzwelonke uGqirha Mbuyiseni Ndlozi. uJulius Malema uthi akazukuphinda aziphendule intetha iziphathelene nokungabonakali kwalowo wayefudula ingusomlomo we-EFF uGqirha Mbuyiseni Ndlozi. It's not here yet. People say he's here, he's doing this. He's not here. He's not here. And it's not our interest to entertain such nonsense. It's not our interest. We're dealing with political issues here, not egoism, not people who think they are bigger than this organization. It will show them once again that it's bigger than all of them. Okamalima ukwanike ingcaciso ngomba uphathelene nokugidwa ngemali kwe-EFF. We say to our people, don't donate more than 100,000. Donate 99,000. So that we don't have to disclose you to these fools who are targeting us. And you can't say we're doing anything illegal. It's not illegal, it's a law. Ukwavakalise ukuzimisela ke ngokubuyisa isithunzi nesidima salombutho kulandela imingene eliqela ebangele ichaphaza elibi. Do not undermine the point I make about the re-establishment of the EFF. EFF was formed twice. It was formed in 2013 and almost got killed by COVID-19. And then when conditions were normalized, we now had to come back to form the EFF. Ngelixa ingawahlafunanga amagama ngethuba ithetha ngamalungu ekufanele ukuba abe nemfundo enomsila ukuba ngaba afuna ukuba inxalenye yalombutho kambe bangaphi kwamawaka amabini abathunywa abahambelele nkomfa. Umbutho wamakomanisi oMzantsi Afrika SACP uyiqoshelisile namhlanje inkomfa yawo ekhethekileyo kazwelonke neyibanjelwe eBoksburg kwiMpumalanga. Sosibajikelele weliqela uMnumzana Soli Mapayila uthi le nkomfa izela amathokazi nanjengoko kuthatyathwe izigqibe eziliqela ezizakuba likhubalo kwikamva le-SACP. Lokamapayila uphinde wakhwelezehlela kurhulumente wobumbano ethetha phandle ngokuchasene nokubakho kwe-DA kulo rhulumente. Today we are in alliance with the ANC that is now in a government of national unity with the reactionary party, the DA. They give the DA 6 ministers. We only have 1 communist minister who's not even accountable to the Communist Party per se.
but is accountable to the ANC. The ally of the ANC only has one. Completely incorrect and unacceptable. So that is why it's one of the reasons, not about the positions per se, but I'm giving you the example because it's posed in this regard. Why is it possible that a reactionary force is allowed to occupy so much positions? Kwiiyure zimbalwa ezidlulileyo kuvakale izithonga zompu kumda ohlula eli nelizwe laseMozambique libombo kwaye oku kukhokelele ekumisweni ngxi kwenkqubo yokungena kulo mda waselibombo. Ukusichazela banzi ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu uMweli Masilela. Mweli, khawusixelele ukuba injani imeko ngoku kulo mda waselibombo? Ngasho ke lisa ukuthi isimo sisantengantenga kwamanje kulandzela lesehlakalo lapho sive khona ukuthi kusolakala ukuthi emaphoyisa 7 laseMozambique adubule labanye abantu labe bayingcenye yembhikisho. Kuvakala ukuthi labo bantu bebasuka emngcwabeni walomunye webantu baseMozambique labadutshuliwe ngesikhathi bazama kuthatha titfombe ngesikhathi kuqhubeka umbhikisho. Kodwa manje nanoma nje isimo siphazamisekile uyabona ukuthi lamba kwami tikhona timoto tiyahamba kancane akusafani nangalesikhathi kwenteka lesehlakalo ngensimbi yesine namuhla. Kanti ke phela abantu bese bajabulile ukuthi sekuyahambeka la emnceleni kwatise ukuthi itolo bekuloku timoto setikhona kuhamba nanamuhla ekseni. Kodwa nasesibuka ke manje simo sesiyabakhalisa ukuthi akusasiso leso bebasilenzele. Labanye bathi bayahamba baye eMozambique baye emingcwabeni, labanye bathi bahamba bayolobola, labanye bathi bayativakashela ngekuthi bebavile ukuthi isimo sesilungisekile. Kodwa nasibuka ke nakusimo sema-truck noma emaloli lamakhulu lebe kathi kamedeka kakhulu ngale mibhikisho leyenteka eMozambique. Sekayakhona kuhamba manje lo wabonako nje lahambako avela even naseMozambique laqhamuka eNingizimu Afrika lalibanga seMozambique nawe ahamba kodwa asamile kancane kulesikhathi samanje. Labakushoko ke bantu baseMozambique nabasikhulumisana nabo lisi bathi angeke bayekele ukubhikisha ngoba bakholelwa ukuthi uhulumende waseMozambique unengohlakalo akusiyo into labayithandako ukuthi lelicembu leFrelimo liye lamenyetelwa njengelicembu leliwine lelikhotho. Bakholela ukuthi Venancio Mondlane lobe kungiyena amele licembu lePudemos nguye loluwinile lelikhetho ene banelithemba lekuthi yena angalithatha live laseMozambique alibeke esigabeni lesithite kuphele indlala kudaleke nemathuba emsebenzi. Lekuyinto ke labathi abayiboni kumanje. Kungakho ke bathi batawuchubeka nalombhikisho nanoma nje kwamanje uthe kwehla kancane kodwa kulenzeleke ukuthi ngemsombuluko lisa kungahle ukuthi lombhikisho uchubeke uye phambili. Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu uMweli Masilela simbamba kumda ilibombo. Umbondo zihlanjiwe wemvumi yaseMzantsi Afrika uMsaki kutshanje uye wabamba ikonsathi yokufinca iminyaka 10 yomsebenzi wakhe. Konsathi yakhe ebizwa Camagu in Symphony ithe yancamisa umxhelo kubalandeli bakhe kunye nasebenzisene nabo kule minyaka 10. Molweni bantwana basekhaya. Niqonda namhlanje manindenze umuntu nifike emcimbini ningumangalisa Lenzalelwane yase-Amalinda eMonti kwiphondo leMpuma Koloni ithi ibeka phansi njengemvumi emva kweminyaka 10 igqugqisa kwezomculo kweli. Uyivale ngodlwabevu lweconcert nalapho ogxa bakhe, usapho lwakhe kunye nabaxhasi bakhe bathi bazokumxhasa. Well, I'm very proud of her. I think she's done amazing things over the past 10 years. And I think she's choosing a trajectory now that is really so expansive. She's very much about building with community. Ukanti abo asebenze nabo ukuququzelela lo mnyadala bathi banelunda ngomsebenzi kaMsaki. It's very inspiring to be around these people that I respect so much, and it's also very affirming to be in this company because it affirms my sense of belonging and my creativity as well. Nangona uMsaki esithi uzibeka phansi intambo, abaxhasi bakhe bathi banethemba lokuphinda bambone eqongeni. She's been great. I can't explain it. She's been great. I love her music and this is just amazing. I love her.
hopefully, we hope she doesn't stop. Like she keeps saying that she wants to stop, but we're here for her. It doesn't even feel like a concert. It feels like you're in a rural setting somewhere and just immersed in the music. Ngelixa engekazibeki elubala izizathu ngokwayamene nesigqibo sakhe, le mvumi kaFetcher Life izibandakanye nomculo ngo-2008 ngethuba isafunda kwidyunivesithi iRhodes. Ukanti ukhuphe amacwecwe amahlanu ukuza kuthi ga ngoku. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke bamqwathi noNcuthu kwidesika yenu yendaba ndiyakubulisa nawe Mzontsundu ekhaya ndikwamkele bethuna kwidesika yam yemozulu mna igama lam ndinguthabile Makhaphela ndiyintswakazi yasebathenjini mvanje yenjenje imozulu mbukele ekhaya sesivule kaloku ngokuphawula ngomfanekiso omkhulu wokuqala oza neziganeko zamvanje ke apha eMzantsi Afrika uyabona kakhulu imeko uthanda bamandundwana ngamandla kwiphondo lonke laseRhawutini nangamandla futhi phaya eFree State phaa kumbindi welaphondo njengaphaya koVelkom kwasekuseni futhi bevuswa zindudumo nemvula ngelashumi elikhathwa sisixhenxe baqhube nemini yabo noxa kufudumele kamnandi nje kusatshisa kodwa kuyanetha ngamashumi 3 nje akhathwa sisine kanti ke amaqondo wakho phansi naphezulu ngokuqala kaloku iphondo sivula phaya ephondweni leMpuma Koloni phaya kumantla futhi koAlvani eJamestown napha kaloku yonke nje lameko koMoltino phaa kwasekuseni futhi ungabanda ngenkwankca ekhathwa zendudumo kanti imbukele ekhaya sihlawula mgama njengokubanzi phaya ephondweni laseFree State elophondo ke ibukele lizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika njengapha kwimpuma yalo koFrankfurt ekuseni futhi zikhona imvula zikhona nendudumo ngamandla futhi ngeshumi nesixhenxe kanti imbukele ekhaya sithe chu ngokubanzi phaya ephondweni elisentshona Koloni ngomso ngaselinqomeni phaa koFredendal kumantla futhi qabaqaba ngamafu phaya ekuseni futhi ngelashumi nje elikhathwa sisithathu kanti bayayivala imini kwakhona ngorhatya ngo-28 degrees nansi kwakhona bethuna kaloku imozulu kusephondweni lase-Northern Cape ngomso kwimpuma elapho namantla phaya umzekelo phaya ekuseni bukele koKuruman kunganetha kududume kubaneke phaya ekuseni futhi ngelashumi elikhathwa sisibhozo chunca ncebe nam ngokubanzi ephondweni lase-Northwest ngomso amazantsi Moruleng kuyabaneka kuyanetha nje yonke intsasa kodwa bukele zikhumbule kaloku akubandi kwaphela kuba kaloku lokho imozulu isentle ngamashumi 3 nje akhathwa sisihlanu nathi kwakhona bethuna kaloku imozulu kusephondweni eliseRhawutini amazantsi futhi eSprings yimpuma ke elaphondo phaya futhi kusibekele empela pha yonke intsasa ngomsebevuswa lelashumi nje elikhathwa sisithandathu bayivala imini kwakhona ngamashumi 3 nje abenyanye chuncembe ngokubanzi kwakhona bethuna sinyukele emkumantla apha eMzantsi ephondweni laseLimpopo ngomsa amazantsi walo futhi bila phaya ekuseni futhi kuyanetha yonke nje lantsasa kwakhona bukele ekhaya kaloku akubandi kwaphela tu ngamashumi 3 nje azakhatshwe sisile sehle njalo ngokubanzi futhi njengokubanzi futhi lapha kaloku empumalanga ngomso ngamantle esikhukhuze ekuseni futhi qabaqaba ngamafu neziphaluka ngawo kwakhona bukele ekhaya lamashumi 3 aze abe nisibukele ekhaya ndivumele bethina kaloku ndiyivale ndiyisonge imozulu ngephondo lokugqibela phi kwaZulu Natal amazantsi futhi khona ingqelane ngephi phaa koKokstad ekuseni futhi ngelashumi elikhathwa sisibini kanti kuyatshisa eThekwini ngomseva kwinoxa ke kunetha ngorhatya kabela lapha ya ngamashumi 3 nje abe naye mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli Kamnandi mawethu.